Rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Da·alde anga na·simang baksa skin care routine-ni gimin anti gimiko aro attamo aro pringo mairangko an·ching dakeming an·chingni skin-rangko healthy ong·e aro maintain ka·e donna gita man·genchim uani gimin anga na·simang baksa topic-ko ra·baa. Nike, anga na·simangna agana sika je damberangan na·sini mikkang namengani gimin, silkuengani gimin, na·simangba chanchinabe, namkuenga, iarangko dakna nangjawa ine chanchinabe, na·sini mikkangko badita seng·gnang na·simang simsakna man·achim dita na·simang ja·mano na·simang bang·a problems-rangko na·simang face ka·na gita nangjawa, chagrongna gita nangjawa. Aro je manderangan bilsi re·anggimin aro an·tangtangni skin-ko simsakjahachim, uarangba na·simangba da·onin start ka·na gita man·aigen. Na·simangba late ong·ja, darang bilsiniba late ong·ja aro bilongen seng·gnang ong·ja. Uni gimin sakantian start ka·genchim ong·ode aro simsakanirangko salantio aro antio dakna man·genchim ong·ode, an·chingni mikkangrang healthy ong·e aro problem gri an·ching dongna gita man·gen. Uni gimin pangnan an·ching pring ong·jokono an·chingni mikkangrangko face wash-chi su·srangani ja·mano an·ching cleanse ka·na gita nanga. Name dake cleanse ka·ani ja·mano an·ching serum-rangko jakkalna gita man·a. Na·simang serum jakkalgenchim ong·ode, diba na·simang serum jakkaljagenchim ong·ode, vitamin C-rangko serum-ni kosako nongbo ba ba·song serum jakkaljagenchim ong·ode vitamin C-rangko direct uni kosako ba joljol nongarien, ba·song moisturizer-ko nongna gita man·gen. Uni kosakosa an·ching sunscreen-ko pangna nongna gita nanga. Sunscreen-ko pangnaan noko donggenchim ong·oba nongna gita nanga. Salrakoba, mikkaoba, uandake sin·karioba, uandake ding·karioba, jechi na·song re·anggenchim ong·oba sunscreen-kode nongna gita salode gualna gita nangja. Sunscreen-de bilongen nangchongmota. Maina sunscreen, na·a je gita nang·ni mikkangna simsakgenchim ong·oba sunscreen-ko na·a nang·ni skin care ba nang·ni mikkangrango nongjagenchim ong·ode, mamung dakeba namgniko man·jawa. Uni gimin pangnan sunscreen-ko an·ching gualna gita nangja. Nike attamode an·ching nokona tuna skang mamung saloba an·ching miksuegija, rongtalatchenggija tusina gita nangja. Pangnan anga an·tangde neng·genchim ong·oba, je gita journey ka·eming neng·ahaoba anga mamung saloba miksunade anga pangnan gualja. Nike pangnan a·bachengode angaba jensalo iarangko dakmiting a·bachengode angaba neng·nike nikachim diba uko anga dake dakeming da·ode mamung saloba anga miksugijade tusinan man·jajok. Nike uba ranta ong·ani giminsa ong·aiaha. Nike an·ching sakantian pangnaan attam ong·jokono an·chingni mikkangrangko miksuna, name dake su·srangna aro cleanse ka·na gita gualna gita nangja. Pangnan dakrongna gita nanga. Maina an·chingara salgimik mikkangko a·palchi ong·engon an·chingni mikkangrang a·dimurangchi gapanima an·chingni mikkangrango a·dimu gapema an·chingni mikkang a·klok donggiparango napketgenchim ong·ode, gangmarang aro dakrang nana gita bilongen altua. Uni gimin uarangna an·ching cholkotna gita nangja. Pangnan mikkangko an·ching su·srange rongtale tusina gita nanga. Nike an·ching maikoba nang·ni attamode pangnan gisik ra·na gita nanga, an·ching correction-ko ba maikoba treatment-ko an·ching on·enggenchim ong·ode attamosa dakna gita nanga. Pangnan pringode protection-ko on·na nanga an·chingni mikkangna, nike attamode an·ching correction-ko ba tarianiko an·ching dakskana nanga. Na·simang mikkangrangko, na·sini mikkangrango gangmanani dagirang donggenchim ong·ode, uarangna treatment-rangko ra·na gita ba attamo nambata attamo cream-rangko nonge an·ching tusiskana gita nanga. Nike pangnaan uasan ong·ja, attam aro pringo an·ching dakna nanggni uarang donga. Unbaksanaba anti gimiko jatchioba an·ching dakna nanggiparangan donga. Jeka an·chingni mikkangko an·ching, an·chingni mikkango jean sigimin be·enrang mo, sigimin be·enrang uarangko an·ching rongtalate galatna nanga, nikemung an·chingko scrub ka·na gita nanga, nike an·ching pangnan antio chang·gni scrub ka·na gita nanga, indiba angade changsasan ka·aia, mainan dakpile angni mikkangko anga rub ong·jani gimin anga bang·e scrub ka·ja. Unigimin changsasan anga scrub ka·aia antio, nigipa je manderangni mikkangrangan agripile rub ong·aha, uarangsa chang·gni ka·bo, indiba scrub ka·engan pangnaba natsik sikna gita nangja, agre natsik sikenchim ong·ode mateming mikkango dakrangko nakatatgen, unigimin name ka·sae simsakesa an·chingni mikkangko dakna gita nanga. Aro mingsa uina gita nanga, je manderangni mikkangan gangmarangan naengachim aro gitchakengachim, gitchakgipa mikkangrangode mamung saloba scrub-ko jakkalna gita nangja. Indiba gangmarang namangeming, gisim mangaha, namangaha ong·osa, an·ching scrub-ko jakkalna gita nanga. Unosa ua nanggijagipa be·en, sigimin be·enrang ong·kate katna gita man·skaha. Nike an·ching scrub-kosan jakkalgija, je mande jakkalgija face pack-koba an·ching antio chang·gni dake jakkalna nanga. Unigimin an·tangna somaiko Sombar, Mongolbar, Budbar, anti gimikko, Bristibar, Sukrobar, Sonibar, Robibar. Uanona kingking mai salo na·simang scrub ka·gen, mai salo face pack-ko na·a on·gen, uakode na·a an·tangsa routine tarieming donna gita nanga. Indiba iarangko an·ching anti gimikko dakenchim ong·ode an·chingni mikkangrangara bilongen healthy ong·na aro dingtangmancha rongchingna gita a·bachenga aro problems-rang ka·sine ka·sine namangna gita a·bachenga. Indiba mingsa uina gita nanga, an·ching jeko dakenchim ong·oba, anga pangnan iako aganronga, na·simang rang·san namgen ine chanchinabe, ka·sinesa namgen, na·simangni mikkangrango dak dagirang donggenchim ong·oba, na·simang badita na·simang simsaka aro daksringa, gisik nanga, inditanisa ka·sinesa iarangba komiangna gita man·gen. Unigimin gisik nange dakenchim ong·ode, na·simang iarangko na·simangni problems, skin-o problems, je dakgipa skin-o problems donggiparangba rongtalna aro dingtangna gita man·aia. Unigimin anga iako mingsako agangen, jerangan somai dongjanigimin face pack-rang ba scrubber-rangko tarina gita, noko tarina gita neng·nikachim, na·simang bajarrangniko ra·na gita man·aigen, readymade bang·a bilongen. Neming aro ba·an damba an dakpile na·songni man·a gita damko ra·eming na·simang uarangko jakkalna gita man·gen. Dike angni skin care routine-ko anga pangnan dike an·tangni maintain ka·a, diken bang·a problems-rangko anga an·tangni nikja. Unigimin na·simangba problems-rangoniko ba na·simangni skin-ko maintain ka·e donggenchim ong·ode, na·simang result-rangko nikna gita man·aigen. Dike sakantikon mitela, na·simang baksongahanina, dike mingsako agana sika, na·simangni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, aro share ka·bo, aro maidakgipa video-rangko na·simang nangnikachim, skin care-ni gimin, na·simang angna comment ka·atbo, anga dingtang dingtang video-rangko na·simangna ra·bagen, na·simang namgipa video-rangko niksona gita man·gen. Ia sakantikon mitela, satai namgipa sal.